Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Apakah benar dengan Ibu Rina? Iya, benar. Baik Ibu, saya Tia, mahasiswi Fikes Muhammadiyah Magelang. Di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif ya Bu, yang bertujuan untuk melakukan sekretnya ya Bu. Iya. Ya, nanti prosedurnya Ibu bisa posisi nyaman mungkin. Kemudian Ibu mengikuti instruksi dari saya ya. Nanti Ibu bisa tarik nafas dalam sebanyak 3 kali. Nanti yang ketiga kalinya Ibu bisa melakukan batuknya ya. Baik Ibu, apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, sebelumnya saya akan mencuci tangan dan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya Bu. Sebentar Bu. Baik Bu, saya sudah selesai mencuci tangan dan mempersiapkan alatnya. Bisa kita mulai sekarang? Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya saya akan mengikat Ibu handuk terlebih dahulu ya. Baik Bu, sekarang Ibu bisa ikuti instruksi dari saya ya. Ibu bisa tarik nafas 3 kali, nanti yang ketiga kalinya bisa langsung dibatukin ya Bu. Ibu kita mulai. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi, hembuskan, tarik nafas, keluarin Ibu. Baik Bu, sudah selesai ya Bu? Ya, Sekarang Bu, perasaan Ibu setelah melakukan pengeluaran strukturnya sudah lega. sudah agak enakan ya Bu? Iya. Baik Bu, sebelumnya saya akan mencuci tangan dan membereskan alatnya terlebih dahulu ya. Sebentar. Baik Bu, sekarang saya sudah selesai mencuci tangan dan membereskan alatnya. Saya akan kembali lagi ke sini 10 menit lagi ya Bu untuk melakukan tindakan selanjutnya. Sebelumnya saya akan mendoakan Ibu terlebih dahulu. Tolong diaminkan ya Bu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbanasi azhibil ba'sa isfi anta syafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yukhadiru saqaman. Amin ya rabbal alamin. Semoga Ibu cepat sembuh ya Bu. Ya. Saya pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.